Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik sahabat, selamat bertemu kembali dengan saya di channel Terusul Herbal. Nah, untuk video kali ini, insya Allah saya akan memperlihatkan bagaimana tutorialnya totok punggung untuk penanganan anak yang sakit panas, demam atau flu ya. Insya Allah dengan totok punggung ini tanpa minum obat ataupun ramuan, insya Allah cukup dengan totok punggung aja, penanganan totok punggung. Silahkan sahabat untuk menyimak video lanjutannya. Yuk kita mulai dengan penanganan anak yang demam. Cukup kita ikhtiar dengan totok punggung ya, tanpa obat ataupun ramuan. Baiklah sahabat, nah kita mulai saja ya, silakan disimak. Ini untuk penanganan menurunkan demam ya, menurunkan panas. Silahkan simak, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Kita urai dulu ke bawah ini. Insya Allah ya, dengan totok punggung ini efektif ya. Bahkan 2 hari yang lalu kebetulan cucu saya, qadarullah ya, bukan kebetulan, qadarullah, cucu saya kena demam tiba-tiba ya. Nah, kemudian saya totok sekitar 15 menit. Alhamdulillah kemudian anaknya langsung tidur nyenyak dan sampai lelap sekali tidurnya. Dan setelah pagi-pagi bangun itu alhamdulillah keadaan panasnya yang sudah normal, tidak tinggi lagi. Ini untuk penanganan menurunkan panas atau demam cukup seperti ini aja ya, diurai mulai dari ini titik paru-paru kanan terus ke bawah, diulang-ulang. Boleh waktunya sekitar 10 menit sampai 20 menit ya. Dan kalau penanganan untuk anak kecil, misalkan balita, tidak usah terlalu kencang tekanannya, cukup dengan telunjuk seperti ini aja nih ya, enggak terlalu nekan, ringan-ringan saja tekanannya kalau baik untuk balita ya. Karena biasanya kalau yang demam itu suka ada peradangan di tenggorokan ya, atau lambungnya juga yang kurang bagus, mungkin diakibatkan minuman atau makanan yang kurang baik. Jadi untuk menurunkan demamnya itu kita urai di bagian titik ini paru-paru kiri, dan kemudian ini lambung ya, titik lambungnya juga kita urai. Biasanya yang demam itu ada sariawan usus atau tenggorokan ya. Insya Allah dengan totok punggung ini anak kita, cucu kita tanpa minum obat pun insya Allah nanti demamnya menurun. Cukup seperti ini aja, simpel sekali ya. Nih Alvira juga nanti nenek totok lagi ya, kebetulan lagi panas ini juga nih. Jadi bentuk kasih sayang kita ke anak-anak, diupayakan tidak mengkonsumsi obat kimia yang terlalu banyak. Jadi dengan totok punggung ini insya Allah tanpa obat pun insya Allah bisa menurunkan panas ya. Kemudian fokuskan di sini di titik lambung. Iya, ini titik lambung ya. Kemudian ini untuk bagian kepalanya, biasanya kalau demam itu kan disertai sakit kepala ya. Jadi kita urai juga ini di bagian tengkuk, di samping tengkuk kanan. Ya, ini tengkuk kanannya, di sampingnya kita urai ke depan sini. Nah, insya Allah dengan seperti ini nanti sakit kepalanya akan hilang insya Allah ya. Nah, ini adalah untuk bagian titik yang ke saraf yang ke kepala. Atau misalkan ada batuk pun insya Allah bisa dengan
terapi seperti ini. Karena biasanya apabila anak demam itu gejala flu dan ujung-ujungnya disertai batuk ya. Mudah-mudahan dengan penanganan ini tidak sampai batuk. Jadi mudah-mudahan dengan turunnya panas itu, mudah-mudahan reda, panasnya reda dan tidak menimbulkan batuk. Buang ke titik ginjal. Ini titik ginjal di antara, ini adalah ujung belika, ujung apa ini namanya, ujung tulang rusuk. Nah di sini adalah titik ginjal. Ini titik ke ginjal ya. Jadi dari sini diurai ke bawah, buang ke titik ginjal. Kemudian ini yang kanan juga. Tuh, pinter tuh Alvira. Kalau misalkan pencernaannya kurang bagus, BAB-nya yang tidak teratur, silahkan ini untuk pencernaannya di sekitar sini ya, di bawah titik ginjal ke bawah diurai seperti ini untuk pencernaannya. Silahkan bagi ibu-ibu yang mungkin punya anak yang sedang menderita demam tinggi, atau cucunya atau keponakannya, silahkan ikuti video ini, silahkan dipraktekkan. Mudah-mudahan apa yang saya bagikan ini videonya semoga bermanfaat ya untuk para sahabat semuanya, dan mudah-mudahan pada sehat-sehat semuanya. Baiklah, hanya ini yang bisa saya sampaikan untuk video kali ini. Walaupun singkat, mudah-mudahan bermanfaat ya. Alhamdulillah. Kemudian tepuk-tepuk ringan. Ya, relaksasi biar nyaman. Insya Allah nanti panasnya reda dan lambungnya pun nanti mulai aktif. Ada lagi nafsu makan insya Allah ya. Bagi anak yang sakit biasanya susah makan. Baik sahabat, itulah yang bisa saya sampaikan mengenai tutorial untuk penanganan menurunkan demam ya atau flu. Nah, mudah-mudahan video kali ini bisa bermanfaat untuk kita semua ya, untuk para sahabat dan keluarga. Silahkan disimak. Terima kasih yang sudah mengikuti channel kami. Kita tutup dulu untuk video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.